Baiklah, video kali ini saya akan kongsikan pengalaman saya masuk ke alam bunian. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Baiklah, video kali ini saya ingin kongsikan pengalaman saya masuk ke alam bunian. Okey, apa ini alam bunian? Alam bunian ni kita masuk ke alam gaib lah. Okey, alam di mana dunia jin. Okey. Dan agak jarang orang masuk ke alam ini, melainkan sesuatu perkara yang berlaku lah. Contohnya orang yang sesat dalam hutan, orang yang disembunyi, ataupun orang yang ketika berada di jalan raya. Saya ingin kongsikan lah pengalaman saya pernah masuk ke alam bunian. Jom mulakan cerita. Sekitar tahun 2012 hingga 2018, saya adalah di antara orang yang aktif dalam bidang persembahan silap mata, magic, clown, maskot. Okey. Jadi sekitar tahun tu saya banyak show. Okey, saya banyak tempahan. Orang panggil show daerah sini, orang panggil show di Semenanjung, orang panggil show di KK. Ya, banyak tempat saya pergi dan tempahan memang banyak sangat. Jadi dijadikan cerita, saya dapat tempahan di Semporna, Sabah. Okey, saya tinggal di Tawau dan saya dapat tempahan di Semporna. Dan tempahan tersebut adalah tempahan hari jadi. Jadi mereka ambil full package. Biasanya kalau orang ambil jauh ni ambil full package lah. Dia ambil clown, dia ambil magic, dia ambil maskot, okay? Game show, so lengkap. Jadi bila diorang ambil full package, saya akan bawa tim saya. Tapi kali ini saya bawa seorang sajalah, kawan saya, okay? Hafiz. Okay, jadi kami sama-sama lah malam petang tersebut kami bertolak pada petang sebab show pada waktu malam. Petang dari Tawau, perjalanan lebih kurang 1 jam 30 minit. Okey, agak jauh juga. Jadi petang dan malam seperti biasa kami buat show, kami buat silap mata. Dan biasalah kalau majlis hari jadi dia agak lewat, okey, pulang agak lewat selesai. Jadi sebagai entertainer, anda kena selesaikan semua apa tugasan anda. Dan selepas selesai tugasan baru anda dapat payment. Payment yang kena tunggu ni. Jadi sangguplah tunggu sampai atas malam sedikit sebab tunggu payment. Jadi selepas dapat payment, apa lagi belalah. Okey. Jadi jam menunjukkan ke jam 12 malam. Jadi saya tanya kepada rakan saya lah. Jadi macam mana kita mau bermalam di Semporna, tinggal di hotel ataupun belah terus balik ke Tawau. Jadi kawan saya cakap, besok kita ada hal lagi, ada program, ada show. Ya betul juga saya cakap masa tu. Jadi kami terpaksa jugalah malam tersebut untuk balik ke Tawau. So saya yang memandu lah. Okay, saya memandu kereta saya. Kawan saya duduk di sebelah kiri saya. Saya tahu memang agak lewat untuk pulang dan saya agak risau jugalah sebab perjalanan sepanjang daripada Semporna ke Tawau agak gelap. Okay, sebab perjalanannya dikelilingi oleh kelapa sawit. Okay. Jadi agak berdebar juga lah malam tu sebab jalan pada waktu malam, risau akan keselamatan. Bukan saja takut dengan hantu, tapi kita risau keselamatan lah, takut nanti ada perompak ke apa ke kan. Jadi dijadikan cerita, kami nekat dan tawakal lah untuk balik juga ke Tawau. Alah, kalau malam kurang kereta paling 1 jam boleh balik lah, ya. Jadi cuma pemanduan kena laju lah, okey. Jadi kami pun isi minyak dahulu, isi minyak, lepas isi minyak beli makanan sikit, takut mengantuk lah kan. Biasanya saya akan beli Nescafe lah, Nescafe tin, saya akan beli gula-gula untuk kunyah-kunyah sambil memandu. Jadi sepanjang perjalanan kami, kawan saya tertidur, mungkin dia kerana penat lah buat show. Kawan saya dia jadi clown, saya yang jadi magician, maskot dan buat game show. Sepatutnya saya yang penat, tapi mungkin kawan saya masa itu dia banyak kerja, jadi dia duduk sebelah saya dan tidur. Jadi saya memandu dan saya fokus lah dalam perjalanan.
Jadi perjalanan tu selepas pada roundabout yang ada tanda perahu lepa-lepa. Okey. Dan perjalanan situ kelapa sawit gelap. Dan tidak ada lampu tepi jalan, memang gelap. Okey, sampai satu masa saya jalan, tiba-tiba saya nampak ada orang di tengah jalan berkerumun, duduk seperti orang lepak di tengah jalan. Ramai, sekitar 20 orang. Di situ saya terkejut. Allah, sudahlah kita memandu laju kan, tiba-tiba ada orang lepak di tengah jalan. Orang ni, kalau di tengah jalan kita tidak nampak, okey? Kita susah mau nampak. Melainkan kalau benda tu lembu, anjing, memang kalau kena lampu mata dia akan bersinar. Tapi ini orang. Jadi kau terkejut lah, kenapa pula ada orang ramai-ramai kan? Tiba-tiba di tengah jalan. Jadi kau pun memperlahankanlah kendaraan, saya pun memperlahankan. Dan saya bangunkanlah kawan saya. Weh. Saya cakap, Fiz, bangun Fiz. Otek Fiz. Siapa ni Fiz? Si kawan saya pun yang terbangun lah. Dia cakap, siapa pula ni dalam kelapa sawit gelap begini, tiba-tiba ada orang duduk. Saya cek jugalah di kanan kiri, adakah perkampungan, ada lampu kah? Tidak ada. Tapi ada orang duduk, dia macam bersembang, bercerita. Muka sangat tidak jelas sangatlah. Tapi saya rasa macam lebih kurang saja muka diorang. Jadi saya pun memperlahankan kenderaan. Jadi ada ruang sedikit lah di tepi jalan tu, satu lorong tu. Saya lalu dari situ dan memperlahankan kenderaan sambil melihat mereka. Mereka sepertinya tidak takut lah, gila tengah jalan. Kalau itu nasib baik saya sedar. Kalau kereta kenderaan lain yang tidak sedar, saya rasa memang sudah disodor, dilanggar lah ya. Jadi saya perlahan kenderaan dan sambil tengok. Dan mereka pun memerhati kami dalam kereta. Dan kami menjadi confused lah, siapa diorang kan? Apa diorang buat lepak? Kalau satu orang, dua orang, kalau bekerja kelapa sawit pun mestilah ada macam bahan-bahan, ada kail, ada macam baju yang menunjukkan mereka ni sebagai pengait kelapa sawit. Tapi masalahnya tidak ada tanda apa-apa. Mereka seperti orang kampung yang keluar lepak-lepak. Jadi kami teruskan perjalanan. Okey, teruskan perjalanan. Jadi kawan saya sambung tidur semula. Jadi saya hanya memandu terus. Jadi saya tengok jam, ada lebih kurang setengah jam sudah berlalu. Dan apabila saya jalan, perjalanan agak sunyi. Sunyi, gelap. Dan saya hanya memerhati perjalanan lah. Dan apabila saya jalan, saya pelik. Saya macam timbul persoalan. Kenapa jalan yang saya lalui ini hanya lurus? Biasanya dia ada seleko lah, ada lurus, tapi dia tidaklah terlampau panjang. Dia mesti ada seleko. Sebab biasanya kalau kita ingat lah biasanya jalan ni kan. Tapi saya tidak hirau lah. Mungkin saya rasa biasalah tu kan. Dan saya juga tertunggu-tunggu kalau ada kenderaan lain kan di belakang. Biasanya kalau ada kenderaan lain di belakang, saya akan turut di belakang lah supaya sama-sama jalan. Ini kenderaan lalu ke depan pun tidak ada, yang belakang pun tidak ada. Yang hanya ada kenderaan pada ketika itu hanya saya saja. Jadi saya tidak peduli lagi lah. Tapi lebih kurang 1 jam 15 menit, saya berfikir, kenapa jalan ini agak lurus? Sudah berlalu 1 jam. Saya agak pelik. Apa hal 1 jam masih jalan lurus dan keadaan masih sama? Dia lurus, keadaan sama. Allah. Situ mula sudah bulu roma kita meremang, tengkuk meremang, dan saya berfikir macam agak suasana pada ketika itu agak pelik lah. Dan di situ memang pada pemanduan saya itu ada kabus dan jalan lurus tidak ada belok. Selama 1 jam lebih, sepatutnya 1 jam lebih tidak ada kenderaan, kau sudah sampai dengan lebih cepat lah ke daerah Tawau. Tapi ini 1 jam lebih kau masih di situ. Saya dan agak berdebar, agak takut. Nasib baik ada kawan. Kalau saya tidak ada kawan, saya tidak tahu lah macam mana. Jadi saya bangun kawan saya lagi. Pis, bangun kau. Dia pun bangun. Kenapa ni, Lep? Saya cakap sama kawan saya tu, Pis, kau tengok ni, Pis bilang. Aku rasa kita masuk ke alam lain ni. Saya cakap dengan kawan saya, ke alam lain apa, Lep? Kau tengok jam berapa sekarang? Tengok jam 1 pagi. Saya cakap dengan dia, kita belum terkeluar lagi dari kawasan kita ni. Kita belum sampai ke checkpoint sempurna. Kawan saya cakap, kau biar betul, Lep? Betul.
Saya cakap, tengok tu jam. Kawan saya pun, kita tengok dulu. Jadi kami tunggu dahulu. Seandainya ada simpang ke, ada kampung ke, lampu ke. Lebih kurang 1 jam setengah. Sepatutnya kami sudah sampai di Tawau. Belum ada jalan keluar. Allah. Kawan saya sudah mengakui. Kawan saya sebenarnya ustaz, okey? Ustaz Kafa. Tapi sampingan dia hebat lah, dia boleh buat belon. Jadi ada sampingannya. Okey, dia boleh jadi clown. Bukan sembarangan ustaz kawan saya ni. Jadi dia pun sudah mengakui bila dengar. Ini confirm kita sekarang ni ditapuk oleh bunian. Nah, geng, kau tidak panik ke masa tu? Kau bayangkan ketika kau memandu, kau masuk ke alam begitu, kau memandu jalan lurus dan kau tidak jumpa jalan keluar, kau fikir macam mana? Kau tidak bergegar kah? Masa tu lutut saya, geng, tangan saya bergegar, lutut bergegar, tangan bergegar. Sebab kau panik tau, okey? Bila kau jumpa keadaan begitu, kau akan jadi panik. Ya? Nasib baik ada kawan lah, saya tidak tahulah. Ya? Jadi saya panik, saya bercakap dengan kawan saya, "Oi, Pis, macam mana Pis? Ya Allah, Pis. Macam mana kita mau keluar dalam keadaan begini?" Saya dalam hati saya masa tu saya ingin keluar daripada situasi tersebut. Jadi kawan saya cakap, "Begini, Lep. Kita baca doa, kita baca Al-Fatihah, kita baca 3 qul, kita baca ayat kursi dan istighfar banyak-banyak." Dan kami sama-sama bacalah dalam kereta tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kami baca. Baca secara kuat lah, okey? Dan sampai ayat kursi dan kami istighfar banyak-banyak. Istighfar. Tapi kami belum jumpa lagi jalan keluar. Kami belum jumpa, masih di tempat jalan yang sama. Kami dalam keadaan entahlah. Kawan saya yang tadi mengantuk, mata dia sudah segar. Saya bukan lagi segar, saya bergegar. Okey? Jadi saya terus istighfar, astagfirullahaladzim, ya Allah. Tolonglah kami, ya Allah. Tunjukkanlah kami jalan keluar, ya Allah. Jadi saya istighfar. Kawan saya teruskan bacaan doa. Tiba-tiba kami nampak satu cahaya lampu jalan. Dan ada jalan seleko. Alhamdulillah, ya Allah. Akhirnya kami pun yang, ya Alhamdulillah, kami dua-dua, Alhamdulillah, jumpa. Kami pun terus memecut dan betul. Akhirnya kami jumpa jalan hingga ke checkpoint. Nasib baik kami isi minyak malam tu penuh. Rasanya kalau tidak isi minyak, memang kami tersadai di tepi jalan. Nasib baiklah sebelum perjalanan tu sebelum jalan dari Tawau tu, kami terfikir untuk isi minyak. Kalau kami tidak isi minyak, memang tersadai tepi jalan. Memang kami sembunyilah dengan alam bunian. Jadi akhirnya Alhamdulillah kami jumpa juga jalan keluar. Ada satu jalan dipanggil checkpoint, roundabout. Jadi kalau kita nampak roundabout tu, maksudnya kita sudah sampai ke daerah Tawau. Jadi apalagi kami bersyukur Alhamdulillah, dan terus direct balik ke rumah masing-masing. Dan perasaan lega tu, okey, leganya tu lain macam, okey. Seperti kau beban yang menghempap kau, bila kau nampak jalan keluar tu ringan. Dan minda kau terus yang dan seperti kau susah mau digambarkan lah macam mana perasaan leganya tu, okey, yang bersyukurnya tu. Okey, dan itulah kali pertama saya rasa mengalami satu situasi yang di jalan raya agak panik, okey. Dan saya bukan alami seorang, tapi alami dengan kawan saya sendiri. Mungkin saya buat refleksi, macam sains ya, refleksi ataupun reference. Mungkin apabila kami nampak yang orang di tepi jalan tu, mungkin itu sudah tanda kami masuk ke alam bunian. Sepatutnya, kata-kata orang tua lah, sekiranya kamu nampak pelik, sama ada kamu masuk hutan kah, dalam perjalanan kah, jangan tegur. Masalahnya masa saya nampak dong tu, saya tegur. Okey, jadi mungkin itu kesilapan saya kah? Mungkin ada betul je kata-kata orang tua ni. Sekiranya kita nampak benda pelik, kita jangan tegur, kita buat tidak tahu. Go on, okey? Jadi setakat itu saja video saya kali ini. Kita akan jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng. Kalau boleh jangan skip iklan untuk upgrade channel saya ini.
Ali bosku, Assalamualaikum.